banyak mengangkat apa yang namanya membangun karakter. Bila kita membangun karakter, kita banyak bercakap pasal apa yang kita fikir, apa yang kita rasa, bagaimana hubungan kita dengan Allah. 3 perkara ini yang selalu menjadi isu utama dalam kehidupan. Dalam pertemuan Puan Umi di mana-mana pun dalam majlis ilmu, kerana Umi sangat-sangat memberi fokus kepada pembangunan karakter, pembangunan sasiah, kerana sasiah itu penentu kepada iman kita, penentu kepada ibadah kita, dan penentu kepada taraf ataupun image agama kita. Sebab itu kadang-kadang kita kata ada orang banyak ilmu tapi karakternya tidak menggambarkan dia orang yang benar-benar baik, orang yang benar-benar beriman, benar-benar santun, benar-benar bersungguh-sungguh, benar-benar ikhlas. Kadang-kadang kita nampak orangnya biasa-biasa saja, tapi kita rasa ikhlasnya, kita rasa istiqomahnya, kita rasa sabarnya, kita rasa santunnya. Ini kekuatan itu, ini yang menjadikan Umi tak boleh duduk bersila selagi tak nampak. Lagi semakin hari semakin banyak kita melihat orang hilang karakter walaupun dia punya ilmu. Kerana hari ini membina karakter itu sudah jadi nombor 4, bukan lagi nombor 1. Nombor 1 dia pegang ilmu, nombor 2 pegang duit, ketiga nak dapat jawatan apa, kelima baru karakter. Ini masalah. Sebab itu walaupun ada interview, tapi yang ditengok dalam interview atau dalam temuduga sebuah jawatan ataupun apa-apa jawatan adalah apa kelulusannya, apa ijazahnya, dapat bidangnya, apa kepakarannya, apa kemahirannya. Tidak pernah dinilai secara khusus apa dia karakternya. Soalan-soalan tentang karakter tidak diangkat sangat dalam temuduga kita. Maka akhirnya membangun karakter jadi nombor bawah-bawah. Sedangkan dalam Islam, kamu mesti ada akidah, mesti ada syariah, mesti ada akhlak. 3 komponen ini tak boleh di mana-mana dikesampingkan. Kalau nak belajar tentang akidah, tentang Islam, kamu mesti belajar peraturan-peraturan dalam Islam. Mesti belajar syariat-syariat yang ada dalam Islam. Kita juga mesti belajar apa yang dikatakan akhlak dalam Islam. Kerana itu katakan lagi sekali lagi, semua ulama masa silam belajar akhlaknya jauh lagi banyak, lebih lama daripada belajar ilmunya. Sebab itu kita nak angkat balik. Kenapa tajuk-tajuk yang Umi bincangkan ini semua tajuk-tajuk yang membangun bagaimana kita nak buat supaya kita boleh menilai diri dan akhirnya kita bangun sebagai orang yang berakhlak. Sebab berakhlak itu menentukan agamanya, menentukan imannya, menentukan ibadahnya. Kalau ada ilmu banyak, akhlak tak ada, tak guna. Kalau ada amal banyak, ahli ibadah tapi akhlak koyak, tak jadi. Kalau ada kelulusan tinggi tapi akhlaknya sakit, tak ada maknanya di mata Tuhan. Mungkin ada makna di mata manusia tapi tidak bermakna di mata Allah. Kita bimbang, iman kita koyak, ibadah kita sangkut, Allah tak terima dan akhirnya kita tercampak ke neraka kerana akhlak yang buruk. Sebab itu Nabi diutus untuk membaiki akhlak. Untuk membaiki akhlak. Sebab itu akhlak dulu. Kenapa sahabat di Mekah sanggup tinggalkan tanah air mereka, sanggup tinggalkan harta benda mereka, sanggup berjuang pergi ke Madinah, tak tahu siapa-siapa, tak tahu ada apa-apa. Buta-buta kalau ikut kita pakai otak, tapi pakai keyakinan, mereka sedang dibimbing Allah. Mereka meyakini Allah memberi yang terbaik pada mereka. Ini kekuatan-kekuatan, contoh-contoh yang kita kata imannya kaya ke miskin. Kalau sebab itu kisah hijrah diulang setiap tahun. Bukan nak diulang peristiwanya, tapi diulang apa di sebalik peristiwa itu. Mengapa sahabat sanggup tinggalkan bukannya 4 kilometer, bukan 5 kilometer, 400. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Okay, sebab itu jauh. Tetapi mampu untuk berhijrah malam-malam cara rahsia ikut jalan lain dan sebagainya. Mengapa mampu? Kenapa sahabat sanggup? Kenapa sahabat sanggup berlapar, susah, payah semua memberikan hartanya kepada agama? Kenapa? Bukan Allah janji apa-apa. Allah janji apa? Syurga saja. Dan mereka tidak terliur dengan apa yang ada di dunia. Walaupun kita katakan kita tidak boleh menolak dunia, sebab dunia ini jambatan untuk sampai ke akhirat. Tapi yang nak dikuat, apa yang nak bincangkan ialah bagaimana iman para sahabat itu sekental-kentalnya.
sekental-kentalnya sehingga mak ayah jadi nombor 2, Allah jadi nombor 1. Allah jadi nombor 1 dan bagi saat yang lain jadi nombor bawah-bawah. Oleh itu sekali lagi hari ini kita bercakap tentang miskin iman. Kita nak semak balik, iman kita ni tinggi ke rendah? Kurus ke kering ke, panas ke sejuk ke? Okay? Sebab itu kita kata iman kita, kedudukan iman kita ni. Kalau kita kata iman kita kuat ke lemah, iman kita ni hangat ke sejuk ke dingin, iman kita ni tinggi ke rendah. Kita yang kena jawab sendiri, orang lain tak tahu. Orang lain tak boleh jawab bagi pihak kita. Maka kalau kita kata iman kita rendah, maka kebahagiaan yang kita dapat juga adalah rendah. Okay, sebab itu dipesan oleh Allah dan para sahabat, kita kata apa? Darjah iman kamu menentukan kebahagiaan kamu, menentukan ketenteraman kamu, menentukan kedamaian kamu, dan menentukan ketenangan kita. Okay? Iman, kuatnya iman, lemahnya iman, dinginnya iman, rendahnya iman, rosaknya iman, menentukan apa yang kita nikmati dalam hidup. Yang dia kita kata bagaimana, kita kata kebahagiaan yang kita hendak. Kalau imannya tinggi, imannya tebal, imannya kental, bahagia pertama bahagia dengan Allah. Bahagia jadi hamba Allah. Bila bahagia jadi hamba Allah, makanya hidupnya dibimbing Allah, hidupnya dibantu Allah, hidupnya diredai Allah, hidupnya dibimbing dan dikurniakan Allah. Sebab itu Allah kata, ada rezeki yang aku bagi kamu tak tahu. Ada rezeki yang tidak disangka-sangka. Kenapa ada rezeki yang tidak disangka-sangka? Okay, surah Al-Talaq ayat 2, ayat 3, ayat 4. Ini kekuatan yang nak dibangun. Ada rezeki yang kamu kena kerja, kerjanya teruk tapi gajinya murah. Okay, ada kerjanya senang, duduk saja di bilik awal dingin, pusing kerusi pusing tapi gajinya tinggi. Ada rezeki yang kamu perlu usaha, ada rezeki yang kamu tak perlu usaha, tiba-tiba datang. Itu yang namanya rezeki yang tidak kamu tahu dari mana sumbernya, tidak kamu tahu dari mana puncanya. Rezeki yang tidak disangka. Kadang-kadang rezeki itu datang ke kita. Rezeki itu sedang mencari kita. Sebab itu raihlah, bukan carilah, raihlah. Kan rezeki kita sudah tersedia. Maka inilah yang nak menentukan kita bahagia ke tidak cari rezeki kita yang kita kata meraih rezeki yang sudah ditentukan Allah itu bergantung kepada tinggi rendahnya iman, kuat dinginnya iman, bengeknya iman, nipisnya iman, miskinnya iman, kayanya iman. Okay? Kalau kaya iman, maka kayalah kedamaiannya, kayalah kebahagiaannya, kayalah ketenangan hatinya, kayalah apa yang dinamakan ketenteraman dan kebahagiaan. Maka apakah saya susah nak bahagia? Sedangkan saya dah solat, saya dah ngaji, saya dah baca Quran, saya dah tahajud, saya dah sedekah, saya dah macam-macam. Sebab itu ramai orang tanya, kenapa saya belum dapat namanya tenteram? Yang bagi tenteram tu siapa? Yang bagi tenteram tu Allah, bukan kita. Maka semak balik hubungan kita dengan Allah ni jauh ke dekat. Hubungan dengan Allah ni panas ke sejuk. Hubungan kita dengan Allah ini rasanya mesra ke tak. Hubungan kita dengan Allah ini ada rindu ke tak ada. Kalau solat masih jauh-jauh dari waktu yang ditentukan, okay, sedekahnya ujung-ujung. Walaupun itu kata kamu sedekah masih kamu senang ataupun susah. Senang bagi banyak, susah bagi sikit. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Maka bercakap tentang miskin iman, ataupun kita kata, kalau mengikut Dr. Aidit, dia kata apa? Aidit Arkaya ni kata apa? Orang yang paling sengsara. Ni kita masuk tak orang yang paling sengsara? Tak tahulah. Artinya dah banyak rasa senang hati atau banyak lagi sakit hati atau susah hati. Bengkak benjol dalam kepala. Orang yang paling sengsara dalam hidup ini adalah mereka yang miskin iman. Paling sengsara. Okay? Yang miskin iman dan mengalami krisis keyakinan. Apa maksud krisis keyakinan? Okay?
Pernah kami jumpa anak remaja kata, dulu saya dah solat, saya dah buat macam-macam, tapi saya masih belum jumpa pasangan saya. Ada juga yang kata, saya dah solat, saya dah ngaji, saya dah apa, tapi perkahwinan saya cerai pecah juga. Okey, saya dah solat, saya dah buat semua, tapi anak saya meninggal juga. Ada orang yang menyandarkan keyakinan begitu. Ini bermakna dia ragu-ragu. Dia mengalami krisis keyakinan. Sampai kata rezeki tak ada kaitannya dengan ibadah. Allahu Akbar. Memang kita boleh cari rezeki, kita juga boleh ibadah. Memang ibadah dan rezeki tidak cantum secara langsung. Tak buat apa kita doa untuk cari keberkahan. Keberkahannya di mana? Keberkahan dan rezeki, keberkahan dalam hidup, keberkahan jadi hamba Allah. Apa makna keberkahan? Apa yang dia buat tu sampai, apa yang dia hajat dapat, apa yang nak tengok jumpa. Ini kekuatan. Apa yang dia angkat tangan dah Allah bagi, itu keberkahan namanya. Okay, kadang-kadang saya dah buat berdoa, tak ada lagi berdoa, tak dapat-dapat pun. Itu krisis keimanan. Krisis keimanan, okey. Ataupun katakanlah anak remaja sekarang kata dia stres, digaris-garis, dia kelar-kelarnya lengan dia, okey. Kenapa kelar lengan? Ini anak orang kaya datang untuk datang kaunseling. Kenapa awak kelar lengan? Kalau saya kelar lengan, saya rasa saya tenteram. Dia tengok je darah tu keluar. Oi, takut kita akhirnya jadi jin. Jin akan nyesap darahnya. Kita paling takut itu. Tapi itu yang terjadi. Apa sebab anak remaja kita meragam? Apa sebab ramai yang tak rasa ada Allah? Kenapa ramai yang murtad? Kenapa ramai yang tak rasa Allah dekat? Kerana mengalami krisis keyakinan. Sebab itu banyak-banyak dari anak umur 2, umur 3, umur 4, tolong banyak-banyak. Nanti Allah tengok, nanti Allah marah, nanti Allah nanti bagi, nanti Allah nanti tak bagi, nanti Allah bagi sihat, nanti Allah bagi begitu, Allah tak bagi, Allah suka, Allah tak suka, Allah tengok, mak tak tengok, tapi Allah tengok. Banyak-banyak sebut Allah di ketika umur 3, 2, 4. Sebelum dia pergi tadika, belum belajar Asmaul Husna. Sebab itu guru-guru tadika tolong ambil kira. Allah nampak, Allah tengok, Allah bagi kamu cantik, Allah bagi kamu makan, Allah bagi kamu pakai baju. Ini kekuatan-kekuatan. Jangan dia nampak mak ayah dia saja. Dia tak nampak Allahnya. Sebab apa tak nampak Allah? Sebab dia tidak dibekalkan dengan Allah, dikaitkan dengan Allah, disambungkan dengan Allah. Sebab itu bila anak bertanya, dulu adik duduk mana ya ibu? Adik duduk dalam perut ibu. Loh, siapa letak dalam perut ibu? Allah. Siapa yang bagi besar dalam perut ibu? Allah. Siapa yang bagi keluar daripada perut ibu? Allah. Ini di antara bagaimana kita nak berkomunikasi dengan anak-anak supaya lekat hubungan dengan Allah itu. Basuh tangan, Allah suka yang bersih. Sebab nak makan rezeki Allah, jangan bazir. Sebab ini rezeki Allah. Kalau kita bazir, nanti Allah tarik. Jadi kita tak ada lagi banyak makanan. Kita dapat sikit je makanan dan sebagainya. Ini nak mengaitkan, memasukkan balik unsur keyakinan.